Seh. Mi never know seh puss can nyam bone. Mi waan get it out of the way tomorrow. If a nuh Tuesday, if a nuh tomorrow, tomorrow Monday. A Wednesday. But mi done, yuh know, set mi mind pon Watch it. Yuh mind it. Mind it, tomorrow. Mind it. I know crab CC, yuh know. Watch out. I used to CC, so I didn't have to CC. Mi nuh want him crab, yuh know. 'Cause dem puss deh claw sharp. If mi cyaan fraid a him claw, dem must seh CC. No, him claw yuh. Yeah, yeah. All right, somebody send your hair money. Somebody send $50 fi do your hair. $50? Yeah. Fi do your hair, so mi a carry go hairdresser. When? Watch out, mi skin catch a fire now. Watch out. No, yuh sleep inna dem never too, Rena. What? Dem, yeah? Rena, stop tell nothing cyaan go so. Yuh cyaan, weh yuh fi sleep? Yuh nuh turn. Mi seh mi sleep. So yuh just lay down pon yuh back one place until daylight. No, mi turn. Turn pon mi side. And pon mi back. What? Dem nuh trouble mi. No, di people I send come gi mi. I nuh want yuh no whole heap a change. All something deh yuh call it. Foot band. Di toe dem waan do again. Foot band. Yuh see some likkle something like leather and some likkle shine. Cutix dem a come off yuh toe now. From December. What is it? Pon di long dem waan come off. Yes. Now di girl a baby do it. Sexy Kiki. 50 from Sexy Kiki. I mean, go back. A money fi do dem, fi do di toe dem. See now fi di girl on di toe. Where dat girl come from? From Lethal. Yeah. Miss E. And she did do dem, yeah. 25 from Miss E. Dem waan come off now. And this is, yeah. This a chain. This a chain. 25. Mi soon do away with dat chain. I get slack up. Yuh see, yuh waan sleep. Hello. Yeah, good evening, Miss Kerry. Yuh could call mi back anytime, all right? What's it called? Di mango dem a tek time ripe. When dem tek time ripe, one, one. One, one. What? Ice cream. Him over container sell di cup dem, yuh know. I nuh like dem one deh. Oh, yuh like dem deh? I like dem too. Mi nuh know if dem sell dem. Mi nuh know if dem sell dat way. I'm talking a T Nation name. I'm not talking a real name. Drumstick one weh yuh want. Linval all a pass, yuh know. Yuh nah tell di lady thanks. Oh, what she name? She seh she nuh waan. Yeah, what she seh? She seh mi nuh fi, she nuh waan talk bout her name. Just tell her thanks. Tell her thanks. Yeah, and God a bless her. Thanks, yeah. Thank you. Yuh do send money come do mi. Thank you. And yuh seh she nuh waan nobody call her. Yeah. So why she hide her name for? You know, so she still, you know, she just secret. Oh. You know, on the low. Oh. Yeah. She's a giver. Okay. Yeah. Wonder if a lady we talk to mi one time seh she a secret spy. A she? A she? Hey, one thing with you, you nuh forgot nothing, you know. No, sir. You nuh forgot nothing. No, sir, we just get your person, she a secret spy. Anything yuh do, she see. And she, thank you. But mi nuh know her name. She a secret spy. Nation Chups. Yeah, what you find? Nation Chups. A Chups. Alright. Oh. Okay, big up yuhself, Nation Chups. Alright, thanks, yeah. Yeah, man, dem a need dat. So, when mi a go do now? When mi a go do for di weekend. And thanks again, yeah? Yeah, di weekend. Oh. God a go bless yuh. Take it from mi. Come on, up, man. Yuh finish? Yuh finish? I can't remember his name. Can't remember his name. Yeah, man. Same with mi too. Same with mi too. Yeah. Alright. Bless up yuhself, yeah? Maybe later mi tek dem off. Alright. Yeah, man. Yeah, man. She sleep inna chain, she sleep. She sleep inna fair chain. Oh. Nation Chups. Hello, good evening. Mi soon tek dem off. Mi soon tek dem off tonight. Sometime when mi get up. Yeah, dem a rock round mi neck. Mi a go check if yuh see, yeah? Mi a go tek dem off. Tek dem off. Yeah, if yuh comfortable inna dem, yuh nuh haffi tek dem off. No, man, him mother live a life, yuh know. But him mother nuh so 100. Okay, see, now I hear April. April soon done, yuh know. April soon done, after April and May. Okay. And di girl dem seh him a go mek one party and a May too. Di one weh go have baby. And she nuh seh a May she born too. No. Di one weh have di baby boy. Weh dat put her body. Oh, Bridget. Yeah, she born May. When her birthday? Monday? Monday a come her birthday. Tomorrow. Oh, tomorrow? Yeah, tomorrow Bridget birthday. Alright, it's so quick. So quick it go, Reno. So, di girl that work out a bar weh have di likkle baby. Weh have di likkle baby. Alright. Yeah. It's not even CC, I remember seh she a tell mi bout it, but woulda remember later tomorrow, man. Okay. Okay. Sometime party a mek mi don't even know weh fi wear. Who fi party? See, what colour mi fi wear pon mi birthday? Mi nuh know. Choose one colour fi mi. Oh, yuh nah go wear blue. No. Weh yuh go wear? See, yuh husband a come deh. Green, oh. Weh? No sign nah come. A nuh sight a dat? Yeah. Weh? Watch out. Yuh don't even know yuh husband. Oh, mi nuh see him. My mama nuh walk, can't walk fast, yuh know. Him foot bottom. Yuh haffi soak dem inna hot water. Yuh can soak dem inna hot water fi him. Sexy chin. Him seh dem alright, but him a pair dem up every minute. See, see. Well, sit down and pair dem up. Well, mi nah go. Sexy chin? 20. Yuh heard of Miss E? Yeah. But Fergie, yuh nuh easy. Mi gi a gift, yuh gi mi back it. Yuh nuh easy. So yuh gi mi back it for? Wah? A it him gi mi back. Wah? Mi gi a gift, a it him gi mi back. Nuh fi do dat. Man, sorry, yuh know. Yuh seh mi gi yuh back di same day now. Yuh coulda seh something. But yuh notice, 3 day. Di one weh yuh decide fi gi, a seh, when mi gi yuh, gi mi back. Yuh nuh fi gi back di person weh dem gi yuh. No, man, a different money and di same 5,000. Oh, a different one. Oh. Yeah. Yuh should have changed it up. Yuh should have give No, a nuh so. Mi mean to seh, true, mi nuh garbage fi get. Yeah. Mi nuh have it pon mi. Cause mi put it down fi buy something different. And mi never carry it when mi a go do mi hair, when mi stood to and stip a go. Mi never carry it pon mi fi buy di gift dem. Okay. Yes, sir. That's why mi do it. Oh, sorry, I do it. Him gi mi 5,000 for mi birthday. I put in about four different receipts. Fuck reader. Mi coulda give it back di same day. Mi haffi wait even 2 day. Run off. Mi send it back up give. Yuh coulda change up di money. Yuh haffi mek di lady know seh a same money. But anyway, see yuh nuh come gi yuh, so yuh carry it. So a gwaan. Yuh forget seh yuh send mi out. A true di man dem did deh dis morning, mek mi know seh something fi yuh. Yuh go out yah. Mi go check di man, but mi nuh really see di man. Okay. Mi nuh see it and mi couldn't get to go back to dis evening. Okay. Come in, cause meat out a fi yuh dinner already. Come. Sure. What left deh yuh make can get likkle, yuh know? Half a yuh dinner meat. Yes, bro. Yuh know maximum fi cook? Yes. Oh. Even mi and him quiet, him fi cook and live. Good evening. Look how, what yuh name again? What?